Kardong bini Newsfast Karbi Anglong birta thangjibang dili sami samjalin lengpi aprang si birta dipipen arjuitha Singhason langpher ahawar PMAYG ahem sokte tangte aboy ang sompusi usukatum akoy tipi West Karbi Anglong Wushu Championship ahin pen bahini arlo sotum kethek pik ajok tangbai pon Hemari bea rongalongta than rongker karkli pen karkli pon Tara langso hemari terangarong ingdeng ingkoira pho ruptalina sengkan aliralon pen katalon pon Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen kapangdak alam ki lam champlang mandet ji bilagor PMY ঘর ইনকমপ্লিট হৈছে কোনকালে কমপ্লিট কৰিব লাগে ডেডলাইন দিয়া হৈছে যদি নকৰে তেনেহলে জি আৰু ভিডিঅ ওপৰত আমি এফআইআর লস কৰি দিয়াটো জেলতিয়া বিচাৰণ কৰি বুলি আমি জানিব CM Tuliram Ronghang ahen pen kapangdak surihini ra ingkoy aningkan angbong Blok atom pen hemso ke patang tido anta patang lap nang jipu kapangdak pon alam Blok Department Officer atum ador pipidet lapuan at penang an abir talong klangdet apit anta Blok Department Officer atum niphan marek pupe lason sipini usuka asong TDP amai kongchon bangjin 2 Hajorika Japonsi langsomepi Development Block Kaparluk Langpher Constituency Lapen Singhason Constituency along Hemso Ketangte Aputhak Kelangchari Pedopon Limen ke singtimu lo la blok pe na pia hem ta dilige chumu we tiun mo we do thaya ta we lasi an ke hem nang patang pinang ku pusin dilige na ri tumphan ale thi tumphan ta nang choning ri lo si sono ba ang bor ipinang ko pusin dilige narito chuning rilo si sar tuliram rokhang phanta dili chuning rilo মই ক'ব বিচাৰে যেটো ইনকমপ্লিট যিমান নেকি ইয়াত আমাৰ ৰিংগাঁও আমাৰ লাংফাইৰ আণ্ডাৰত যেনেকৈ আমাৰ 11 ৰিংগাঁও যেটো নেকি PMY আছে এই PMY যেটো ইনকমপ্লিট যেটো CM ছাৰে আমাক আকৌ পুনৰ মানে Usuka asongatum adim kahumri dampen kethek damlongki IAY ahem so ketangti chotkalisi PMAYG ahem so anta ketangti si aboy angsomsi thekponlong Karbi Anglong Autonomous Council along jakong kethenai IEM Amar Singh Tiso a constituency arlomatsi hem ketangti buihum chelangno dak khangjang mati lake IEM Amar Singh Tiso tong ketoy thurongma pusi usuka TDP amai kongchon bang Jintu Hajorika Ningji তদন্তত আমি দেখিবলৈ পাইছো যে যোনবিলাক ঘৰ যেনে ধৰণৰ প্ৰজেক্টত এনেকা ধৰণৰ হ'ব লাগে তেনেকা ধৰণৰ খোৱাৰ আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই কিছুমানৰ ঘৰত টিং লগোৱা নাই কিছুমানৰ ঘৰত কোনো যেনে ধৰণৰ প্ৰজেক্টৰ হ'ব লাগে কিছুমান দৰ্জা খিৰিকী কিছুমান ঘৰত কোনো কমপ্লিটে হোৱা নাই বিভিন্ন ধৰণৰ তেনেকা ধৰণত আমি দেখিবলৈ পাইছো দুটাৰ আজি এই দুটা MEC আণ্ডাৰত কিন্তু আমি ক'বলৈ বিচাৰো অটোনমাছ কাউন্সিল কৰ্তৃপক্ষ আজি কিছুদিন আগত আমাৰ অটোনমাছ কাউন্সিল মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাদেৱে এটা প্ৰেছ মিট দি তেওঁ প্ৰেছ মিট দি তেওঁ এটা কথা কৈছিলে যে হেতুৰ ক্ষেত্ৰত 2020 চনত গোটেই ঘৰ ইনকমপ্লিট হ'ব লাগিব বুলি তেওঁ জানিব দিছিলে কিন্তু নহলে অনথা এই তেওঁলোকৰ ওপৰত যেই হওক বা বিডিঅ হওক তেওঁলোকক আইনী প্ৰচেছত তেওঁলোকৰ একশ্যন ল'ম বুলি তেওঁলোকে জানিবলৈ দিছিলে কিন্তু আজি তাৰিখলৈকে এই ঘৰবিলাক কোনো কমপ্লিট হোৱা নাই বা এতিয়ালৈকে তেওঁ যোনখিনি কথা তেওঁলোকে কৈছিলে কিন্তু সেই কথাখিনি এতিয়ালৈকে কোনো বাস্তৱত উপনীত হোৱা নাই সেইকাৰণে আমি দাবী কৰিব বিচাৰোঁ অটোনমাছ কাউন্সিল কৰ্তৃপক্ষসকলক তেওঁলোকে যোনবিলাক কথা কৈ ফুৰে প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাক তেওঁলোকক ৰাইজক যোনবিলাক সাধাৰণ গঞা ৰাইজক যোনবিলাক বিভিন্ন ধৰণৰ মানে ৰাজনীতি বতাই হওক বা বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত যোনটো ৰাইজক যোনটো ঠগি অহা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ সেইকাৰণে আমি দাবী উত্থাপন কৰিব বিচাৰোঁ কাউন্সিল কৰ্তৃপক্ষক ইমিডিয়েটলি বিভিন্ন কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ঠাইত আমি বৰ্তমান তাৰিখত আমি বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা আমি এই যোনবিলাক ঘৰ যোনবিলাক কমপ্লিট হোৱা নাই আমি বিভিন্ন ধৰণৰ ঠাইৰ পৰা আমি ৰাজহুৱাভাৱে আমি গোটেই ঘৰবিলাক দেখাই আহিছোঁ Karbi Anglong hako pen nimrokom karkli chophe josi aningkan wangta thanrong ker karkli pon asonsi birla hemari be arong alongta thanrong ker arkli dunsi vomut vokan mesen pen ningkan arjon mesen me phunji pusi pachini pon
Perangkiang no rong asar jensing bepen nang pachini dun sonsi pinile thota karkli adim along kapang thirasai dengpon lapen rong isi aphan tangka chibirti aphan donation box adontin aphanta pajirpon bangso chibirti box abangke alang litum ahem tun aphan isi ningkan isi aphan ason isi asai along klem dam un popusi ning jepon kebang jilang aningkan tame nilitum than rongker arklipon bomji puta jaipon rongker rongok akli lo puta litum ni thom si patik la ni thom bangke ta ni phai phli ni phai pho ni phai tro nilitum la ni phai phli bangke nilitum bangke la rongker rongok akli ji ni pho ani aphan nilitum la rong shooting tame nilitum la ke pangthir do la pen dowan la pen kichu ke junadim la hai nilitum ke pangthir do la so pangthir po pen tarik pho ni bangke nilitum kadok kabe radak kakli kapiju asai nilitum ada pen cengpon po nilitum la kakli kapiju bangke ke cengsi bang nilitum la di hempu kakli la hempu akuru sar bangke nilimithang malo jensing be la pen adun thu bangke inglong kiri bangke inglong kisar mane lumba jong athan la pulo la lumba jong athan bangke kakli bangke nili iklo noresor be la pen adun thu bangke inglong ke hai bangke la bangke inglong ri sotapu la inglong ri sokakli bangke la nilim mulo rajen be la pen adun thu bangke difu athan ke nilitum ris arong ari sobasalo hemariti so la sikakli la pen adun thu bangke thana muti bangke nilitum aferangke kangki timung sikakli la pen adun thu bangke than achegama la thana chegama bangke nilimu lo la dhonsing be la sikakli lo la pena kipa phisi bangke arlok bangke sar adbe la sinilitum kakli ka phiju ateng pen bumun kan pen ki theklong ateng te piningkan 2021 adingkan bangke nilitum botol kan ta mesenji la pen achuding kitam tang corona sonang thak pen abur pen bangke chingrai pusi nilitum la botol bokan jitu bomur bokan pen ke thekamlong abangke nilitum la pen si patang thekpon taraboke soning reng del la pula amat nilitum atalo pene abur thurji la so bangke nilitum chethan lo ahok ta hok la feb january nilitum ke cap sta february hutpen bangke abur thurdulo corona virus lake ilitum Karbi Anglong puchota kali India puchota kali all world la masi la so ki so bangke thurdelo la so pen ang thek ki thek damlong pulong ke ilitum kakli ka phiju abangke ilitum ang thek do hakko pen da ilitum phan bangke hemphua sobinong arnama sobinong ilitum en lo ke anang News Text Report Newsfast Karbi Anglong Taralangso hemari terang arong ingdeng ingkoi rapo materup telina sengkan karcho amai arani methang arong along aliralon pen katalon pinpur me kedam tang arkoi kethom arni risoi jang sarpi sarpu asonson kapatu chepate ponsi arkoi pho arni rongker arkli ponsi pini kijutsi mate angdung kiti arani rat amai pi kangni pon bangso amai along mai phusar theteron pen chepahem phu ponsi chunbang longki be aluhi pachini pon aluhi aman pen dipu municipal board chairman rakro chitongdun anparta commissioner lunse timung chhatra teron sagar chetri lapen penang anrong asaratum chitongdun bangso mayalong kapatu ke hayatum aphan nong e pajirpon mayalong aluhi tum pen rong rup arlo kapaching thurji aphan asonson alam jai ponsi ning pathe tekang ukong chunbang longki be pen ke jai atengki ke thom lapen rong si angbong tarlang so hemari terang arong arak gangbura pen chenglok riso basa herangke riso ejang lapen kibi kiti kado kawe ni to chingrung si yene tu kapatu ason pati padu poni lo labang so kapatu cepate kang kupon la ke ni litum arong rong sar hemari terang ke pen sing kupon lo cheng hut hidrodun vek abang pu tu kini karni dang abang pu bang pu dopig lo nasi alang li tum ni li tum cikimo lo nasi laso cikimo pado pondet pen ni li tum kini ason ofomar dom han kibi ki thi tum han tisik sepin pen lam ke jai pen teng lo karju ke thak lai hu ka chepate pado lo ni li tum rong si ka chepadu nei atu la pen rong si gam jam ka chepadu pen ni li tum isia mai pado pon lagi ni li tum an corap tu isi ning arong aji cikipon sonta pado ponji asini ni tum labang so rup talin katalon
amaya bangke ni ditum lapuan si angdeng sayang deng pajuk News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Pini arkoi ni phai phor ni lake Karbi Anglong atokono sitami hako pen ili Karbi phan aron ikibipon ningkan esek pen epong hempuar nam ahir jumi mate rongisi aradatum keklem kedam pen danglok kehenwa sai pen an kepajok pon jephan aningkan bang sitami rongker karklia sai pedopon sonsi pini nijang Karbi Anglong arlo number 1 duaramla constituency along tami arong tin arong tami rongker karklidun sonsi karkli chupi joasai dang thai pen aphit rong titi hanserong aradatum pen rongker lunkan amalin pedupon bangso lunkan amalin kangkupon lake alui sarpo local MSc Prabhat Chandra Taro Chuphapon Lunsepo Prem Terang Lapen Duaramla BDC Chairman Surja Bordoloi Pendanglok Rongisi Aratum Chetong Dun Pen Ing Samjin Pen Sayangding Pechun Pon Jengkha Pen Pubitro Kathar Newsfast Karbi Anglong Normalong Sohan Beer Time Konsinat. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Deupani constituency ke parlo lang nirja kanya ingti arong arat atum rongker aklam along rongker arklipon labangso rongker karklike ningkan esek pen ephong arnam arni aphan kachepa me pon aphan si karklikli kanya ingti arong akurusar atum rong isita surihini ra inquiry si aningkanta ki mesenji aphan ki claim me ke dami aphan lapen avura krempen ke jogji aphan rongker ke karklipon labangso arongker karkli along rong isi rup isi aklim ang parpen cheng lok sarpi sarpu atum do anta chetong dun pet si arnamahai chohang pon rinti lapen ke chogijun pensi rong isi ta ning cheparong pon rinti pini labangso arong ker ke aningkan wang ta arkli pon ver bonta arong ker aklam along mesen apai song mate boundary wall hei hui lapen mesen kit hikrong rong ker ahem ta ave lang pusi kurusar atum lapen rong ke japon atum pen Pachini pon. Karbi Anglong Autonomous Council aphan kanghon pen labangso arong aphanta nangma thapon thaputa sigjik pen tuning ripon lason si hanjang langso soiterang arong sarbong rongphar arong sarsingkiling arong londo hanse arong lapen hemai hanse arong alongta dhorom chingwoi pupen ajok rong asaraphan khajana ke pimate khajana hodai pedopon arong tinta Kicho kijun lapen kapathu kachepate hei hui pensi ning arong chipi pon saphapani pen sarbinong timung Newsfast Karbi Anglong Dongka Mukam High School along Lokachali Bom Mirmili Tok BP lapen Jermili Rong PP alangli tumbahini Dongka Mukam High School along si non ingdeng nerkep angdeng along Lo Charlie Pon Bomlo Labahini alo suma tumaphan kedam tang arni angbong nijang Karbi Anglong Wushu Association thanbang mate akong chunbang aprang rong hangpen langchari dam bom si labahini alo suma tumaphan akithek lapen ajakong kedo thekpon long si non kewangji Assam State Wushu Championship kachepate jiahut alang litum bahini aphan sitame kachepate dunji aphan pini ingwai pon tanglo lapen Wushu thanbang aprang rong hangpen pherangke angno nangke pachini dunke labahini arlo sumartum ake thek lapen ajakong nili theklong pamilu lasi lahai hui ake thek pusitame kidip joy GJ dead pen rat atum athengno pusitame kapaklam idun thek ji aphan si nilitum Wushu Championship along ingwai ponlo
Lasila bahini arlo soma tumaphan nilitum West Karbi Anglong Wushu Championship pen ingwai ponsi non kewangji arni angbong than pon thulote ansosit thek tupik jilang puta pherangke angno nang pachini dun lapen labahini arlo soma tumaphan sitami dongkamukam high school a principal lapen lo thanbang atum sitami lapuson kemipik akamapot aning arong chipidun si school pen sitami Wushu Championship along kachali dun jia phan sitami chekroi dunring tilo dongkamukam pen komol katha Newsfast Karbi Anglong Pinya berta lang sa pajut iklo, dumithak me, kardam